Tveir erlendir starfsmenn verktakafyrirtækis létust í vinnuslysi í Hellisheiðarvirkjun í kvöld. Rannsókn í höndum lögreglunnar á Selfossi og Vinnueftirlitsins. Tveir erlendir starfsmenn verktakafyrirtækis létust í vinnuslysi í Hellisheiðarvirkjun fyrr í kvöld. Talið að þeir hafi látist úr súrefnisskorti. Lögreglan og sjúkralið frá Reykjavík og Selfossi var kallað að Hellisheiðarvirkjun upp á klukkan 7 í kvöld vegna vinnuslys. Þyrla Landhelgisgæslunnar var sett í viðbragðsstöðu en ekki reyndist þörf á henni. Þegar á staðinn var komið var ljóst að mennirnir voru látnir. Rannsókn málsins í höndum lögreglunnar á Selfossi og Vinnueftirlitsins en henni ekki lokið. Mennirnir voru að gera við rör en svo virðist sem að það hafi orðið súrefnislaust inni í því. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglunnar á Selfossi biði starfsfólki sem var á svæðinu þegar slysið varð áfallahjálp. Tveir menn létust af súrefnisskorti í gærkvöld þegar þeir voru við vinnu í veiturröri við Hellisheiðarvirkjun. Tveir menn létust vegna súrefnisskorts þegar þeir fóru inn í veiturrörs við Hellisheiðarvirkjun í gærkvöld. Rörið var tæmt af vatni og gufu á þriðjudag og viðhaldsvinna átti að hefjast við það í dag. Heimir Már Pétursson. Lögreglan frá Selfossi og Reykjavík ásamt slökkviliðsmönnum komu mjög fljótlega hingað á slysstaðinn og hófu þegar að rannsaka málið. Kallað var eftir aðstoð lögreglu upp á klukkan 7 í gærkvöldi en mennirnir sem létust voru frá Rúmeníu og unnu hjá verktakafyrirtækinu Altaki sem sér stálsmíði við Hellisheiðarvirkjun. Annar þeirra var 46 ára og hinn 33 ára. Yfir 300 manns vinna við virkjunina, þar af 150 útlendingar. Mennirnir tveir sem létust höfðu ekki unnið lengi á Íslandi. Það lítur út fyrir að hér hafi verið skorið gat á aðveiturrör að virkjuninni og þeir starfsmenn sem ætluðu að fara að vinna í rörinu hafi orðið fyrir einhvers konar súrefnisskorti og það samlandið þeirra sem kemur að þeim og dregur þá upp og það hefja strax lífgunartilraunir en þær ber ekki árangur. Voru mennirnir búin að vera lengi hérna inn í rörinu, heldur þú? Nei, það lítur út fyrir að það hafi verið í mjög skamma stund sem það hafi verið þarna. Ekki vita hvort það var súrefnisskortur eða eitrun sem var mönnunum að bana en rannsókn Vinnueftirlitsins og lögreglunnar beinist meðal annars að því. Lík mannanna voru flutt af slysstaðnum tæplega 90 mínútum eftir slysið og flutt til Reykjavíkur þar sem þau verða kröfin. Strax eftir slysið voru samlandar mannanna fluttir á kaffistofu virkjunarinnar þar sem starfsfólk Rauða krossins veitti þeim áfallahjálp. Nokkur tímamun hafa tekið á útvega rúmenskan túlk en aðeins hluti rúmensku starfsmannanna talar ensku. Tveir túlkar aðstóðuðu svo Rauða krossliða við að veita starfsmönnunum sálrænan stuðning. Mennirnir tilheyrðu réttrúnaðarkirkjunni en hefðir hennar gera ráð fyrir að fólk sé jarðsett innan 3 daga frá andláti. Prestur frá réttrúnaðarkirkjunni ræðir við samstarfsmenn mannanna í dag. Mönnunum tveimur sem létust við Hellisheiðarvirkjun í gær hafði verið bannað að fara inn í aðveiturrörið þar sem þeir fundust. Mönnunum tveimur sem létust í aðveiturröri í Hellisheiðarvirkjun í gærkvöld hafði verið sagt að fara ekki inn í rörið. Þeir fundust látnir í metra frá opinu. Heimir Már Pétursson. Vinnudegi mannanna sem voru Rúmenar var að ljúka 7 í gærkvöldi þegar samlandi þeirra og verkstjóri fóluð þeim það verkefni að gera gat á eitt af aðveiturrörum virkjunarinnar og sagði þeim jafnframt að fara ekki inn í rörið. En til stóð að gera 2 göt á rörið til að lofta það út, þannig að vinna gæti hafist inn í því í dag við að setja þar svokallaða öldubrjóta. Verkstjórinn brá sér frá en þegar hann kom tilbaka fann hann mennina báða liggjandi metra frá opinu á rörinu. Hann togaði mennina út og hóf þegar lífgunartilraunir sem báru ekki árangur. Kallað var á lögreglu klukkan rúmlega 7 í gærkvöldi. Lögreglan frá Selfossi og Reykjavík ásamt slökkviliðsmönnum komu mjög fljótlega hingað á slysstaðinn og hófu þegar að rannsaka málið. Vinnueftirlitið hefur verið að framkvæma hérna mælingar á þeim lofttegundum sem eru í rörinu og við bíðum bara eftir niðurstöðum úr þeim mælingum hvað það er sem verður þeim að banna. Það á líka eftir að fara fram réttarkrufning og hún leiðir væntanlega í ljós hvort súrefnisskorti eða eitrun er að ræða. Mennirnir höfðu báður unnið hjá verktakafyrirtækinu Altaki í ár sem sér járnsmíði við virkjunina. Annar þeirra var 46 ára og lætur eftir sig eiginkonu og 1 barn en hinn var 33 ára og lætur eftir sig eiginkonu og 2 börn. Súrefnisskortur eða eitrun talin hafa valdið dauða 2 manna við Hellisheiðarvirkjun í gær.
Talið að súrefnisskortur eða eitrun inni í röri hafi valdið því að 2 starfsmenn verktakafyrirtækisins Altaks létust í Hellisheiðarvirkjun í gær. Ekki vitað af hverju mennirnir fóru inn í rörið. Mennirnir 2 sem létust í vinnuslysi í Hellisheiðarvirkjun í gærkvöldi voru frá Rúmeníu og hafðu starfað hjá vélsmiðjunni Altak í rúmt ár. Mennirnir voru að vinna við rör í tengslu við lágþrýstiveitu við stöðvarhús virkjunarinnar. Þeir hefðu skorið úr rörunum svokallað mannop til að hægt var að komast þangað inn. Búið var að gera annað mannop á rörið en ekki opna fyrir það og því blés loft ekki í gegn. Mennirnir fundust inn í rörinu rétt fyrir klukkan 7 í gærkvöld. Lögreglan og sjúkralið frá Selfoss og Reykjavík kom á staðinn en lífgunartilraunir báru engan árangur. Vinna inn í rörinu átti að hefjast í dag og átti að leika á loftum það í nótt en það hafði ekki verið í notkun í 1,5 mánuð. Gunnar Pétursson, forstjóri Altaks, segir að enginn hafi átt að fara inn í rörið í gær. Sé aldrei fara inn í slík rör fyrir en búið að tryggja það að loft sé inn í því. Rannsókn í höndum lögreglunar á Selfossi og vettvangsrannsókn lokið. Verið nú að vinna úr henni og meðal annars verið að reyna að komast að því af hverju mennirnir fóru inn í rörið. Samkvæmt upplýsingum lögreglunar á Selfossi beðið eftir niðurstöðu krufningar til að skera úr það hvort mennirnir hafi látist af völdum súrefnisskorts eða einhvers konar eitrunar. Milli 50 og 60 manns vinna á vegum Altaks í Hellisheiðarvirkjun. Fulltrúar Rauða krossins komu þangað í gærkvöldi og aftur í dag til að veita starfsmönnum áfallahjálp. Ekki tókst að jarðsyngja Rúmenana 2 sem létust í Hellisheiðarvirkjun á miðvikudag innan 3 daga eins og trú þeirra boðar. Mennirnir 2 sem létust í aðveiturör í Hellisheiðarvirkjun í síðustu viku verða jarðsungnir í heimalandi sínu Rúmeníu í dag. Mikið kapp var lagt á að koma líkum þeirra heim til grefturinnar innan 3 daga vegna trúar þeirra, en það tókst ekki. Guðjón Helgason. Mennirnir 2 tilheyrðu réttrúnaðarkirkjunni í Rúmeníu og samkvæmt henni og rúmenskri hefð skal jarðsetja fólk innan 3 sólarhringa frá andláti. Líkin voru ekki flutt úr landi fyrir á laugardaginn en þá voru tæpir 3 sólarhringar frá því mennirnir létust. Gunnar Pétursson, vinnuveitandi mannanna hjá vélsmiðjunni Altaki, segir alltaf verið reynt til að koma líkum þeirra heim til Rúmeníu í tæka tíð en það hafi því miður ekki tekist. Þeir verði jarðsungnir í Búkarest í dag. Líkin fengust ekki afhent fyrr en eftir krufningu á föstudaginn. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglu var allt gert til að hraða því ferli. Mennirnir 2 störfuðu fyrir Altak við Hellisheiðarvirkjun en vélsmiðjan sér járnsmíði þar. Síðdegis á miðvikudaginn var mönnunum falið að gera gat á aðveiturör á svæðinu en leið sagt að fara ekki inn í það. Verkstjóri kom síðar að mönnunum þar sem þeir lágu inn í rörinu. Lífgunartilraunir báru ekki árangur. Mennirnir köfnuðu en ekki liggur fyrir hvort það var vegna súrefnisskorts eða eitrunar. Oddur Árnason, yfirlögregluþjónn á Selfossi, segir endanlega niðurstöðu krufningar ekki liggja fyrir fyrr en í fyrsta lagi í næstu viku. Mennirnir 2 sem létust við Hellisheiðarvirkjun á miðvikudaginn voru jarðsungnir í heimalandi sínu Rúmeníu í dag. Mikið kapp var lagt á að koma líkum þeirra heim til grefturinnar innan 3 daga vegna trúar þeirra, en það tókst ekki. Mennirnir köfnuðu í aðveituröri virkjunarinnar, en ekki vita hvort það var vegna súrefnisskorts eða eitrunar. Endanlega niðurstöður úr krufningu að vænta á næstu vikum.